Takulandirani ku program inanso pano pa Mzati, program ya Patsogolo ndi Maphunziro. Program imene ndithu timakhala tikuona kuti kodi nkhani za maphunziro zikuyenda motani m'dziko muno. Ndi timakhala tikuyenda madera osiyanasiyana, msukulu zosiyanasiyana, kumamva komanso ndithu kuona kuti maphunziro akuyenda motani Patsogolo ndi Maphunziro pa Mzati. Ine dzina langa ndi Chingoli kuphata, pa makina pali Somera. Ndipo lero program yathu yatitengera pa school ya primary mboma la Mulanje, skuli imeneyi ndi ya Chingoli. Tikhala tikumva zambiri za momwe skuli imeneyi ikuchitira pa nkhani za maphunziro, komanso ndithu zina zambiri zimene mphunzitsi wamkulu pa skuli imeneyi akhale ndithu akutifotokozera. Ndi apa ndikulandireni. Zikomo kwambiri. Poyambirira tatuzeni dzina komanso makamaka kungotitsimikizira za udindo wanu pano pa skuli ya Chingoli. Ine dzina langa ndi Stanley Makoka. Ine ndi mphunzitsi wamkulu pa skuli ino ya Chingoli. Chabwino, skuli ino ya Chingoli makamaka tangofotokozerana Malawi kuti ili malo ake ati, chifukwa ine ndangokamba kuti kumulanje. Skuli iyi ili pafupi ndi Kando Trading Center, ili muzi mwa Samira, Kanda, Mulanje Pasani constituency. Chabwino, tikamafuna kudziwa makamaka kuti skuli ili motani, timayamba kufunsanso makamaka za chiwerengero cha ophunzira kuti pa skuli pali chiwerengero chotani, komanso makamaka aphunzitsi osayiwaliranso ndithu nkhani ya makalasi. Pa skuli pano pali anochulukirapo. Anyamata tili nawo 1015, atsikana tili nawo 1026. Aphunzitsi tili nawo 35, azimayi 21, azibambo 14. Chiwerengero cha ophunzira chatsikana chakwera kusiyana ndi anyamata. Yes. Tsopano zikhala bwanji? Chifukwa nthawi zambiri sukulu mwina timaona kuti chiwerengero cha ophunzira kwambiri chimakhala cha anyamata, komano pano pa chiwerengero cha ophunzira ambiri ndi atsikana, zikhala bwanji? Pali madera ambiri amene akuchititsa kuti zimene zichitike. Mudzi wabwino kuti mabungwe alipo ochuluka amene akupereka support kwa atsikana amene amachita bwino. Chotero atsikana amalimbikitsika, komanso pano atsikana amene amachita bwino timawalimbikitsa powapasa mphatso zosiyanasiyana. Chotero chimakhalanso ngati makopedwe ena padera amene amapangitsa kuti atsikana azikhala ochuluka. Komanso tili ndi gulu la mother group limene limafikira ophunzira achitsikana atakhala kuti mwina asiya skulu pa zina, amakhala mpata woyenderedwa ndi kulimbikitsidwa kuti athanso kubwerera ku skulu. Chifukwa chake mwazifukwa zina zaonetsa kuti atsikana athu ndochulukirapo kuyerekeza ndi anyamata. Komano chiwerengero chimenechi tinene kuti chikutengera maklasi onse kuti atsikana ndithu chiwerengero chake ndi chabwino, ndi maklasi akuntunda ngati standard 7, 8, chifukwa nthawi zambiri timamva kuti mwina maklasi ang'ono 1 mpaka akafika 4 atsikana amapezeka kuti ndi ambiri, komano akamakwera kupita kutsogolo kumafika 7, 8 chiwerengero chimatsika. Yes, mwina nzosiyanira nako ndi kuno. Kunoko maklasi onse chiwerengero chatsikana ndichokwererapo. Kali ku standard 8 kuli ana amene akulemba chaka chino 108, kwa 108 60 plus ndi atsikana. Zimene zikuonetsa kuti atsikana ndochulukirapo. Kali chikapita standard 7 asikananso ndochuluka. Chotero sizikutengera kuti ana standard 1 standard 2 ndiye angakhale atsikana ochuluka hayi. Ndithu maklasi onse atsikana ndochulukirapo. Yes. Chabwino, nkhani ya makalasi alipo ochuluka bwanji pano? Pano maklasi ndi vuto lalikulu. Maklasi amene tili nawo ndi asanu ndi atatu 8. Tiyamika anzathu anika akutimangira mablock amene tikuona uko atatu, amene maklasi atatu, block maklasi atatu. Ya chotero vuto la malo pano ndi lalikulu. So kuti mbuyo munthu makhala kumusiko koma ifa chama flats tinasamuka. Ndiye maklasi athu amene tinawo kuno ndi asanu ndi atatu 8. Yes. Mwakamba nkhani yosamuka, maklasi ena mukuti ali kumutsi, maklasi amene tili kuno ndi kuntunda, komanso maklasi walipo 8. Skulu iyi kodi ndi 1 mpaka ukafika 8? Yes, 1 mpaka 8. Ndiyeno ophunzira amaphunzira klasi imodzi, klasi so imodzi, kapena ena amaphunzira panja? Yes, maklasi ena amaphunzira panja.
maklasi ena amaphunzira maklasimu. Yes. Nkhani yakusamuka tatifotokozeni mwakamba kuti munasamuka chifukwa cha nkhani ya mafloods. Muna ndi chaka chiti chimene munasamuka komanso munakhuzidwa motani kuti mpaka napakabwere ganizo loti sukulu isunthe nkubwera ngati kuntunda? 2015 pamene kunabwera mafloods amphamvu amene anapereka pa chiopsezo kuti madzi anakwera kwambiri kulo maklasi ndikupyola mpaka window level. Chotero pamene madzi amapha zinapezeka kuti maklasi athu ali cracks, ndiye atabwera aboma kuyendera anena kuti ayi maklasi wasikuyendanso kukhalidwa apereka kuti atsamukidwe. Chifukwa chimenecho a World Bank analowererapo ndamene anazabwera kuntunda kuno kupeza malo ano ndikumanganso zipinda zimene zilipozi. Sure. Chabwino ndiyeno kuno kuntunda tinene kuti madzi amene mwina ngozi zina zakhala zikuchitika madzi osefukira kunali namondwe wa ana Cyclone Freddy kuno mmakhala kuti ndinotetezeka ndithu? Ayi chiyambireni chibwerereni kuno sitinafike poti madzi afika kunoko. Asiti kudziwa mwina zaka zikubwerazi kumanga kale Freddy uja kunoko madzi sanafike kunoko ndomenenso anthu amidzi anafikira kumbachitako kampu yawo. Zimene zikuti tsimikizira kuti malo ano ndi abwinoko kuyerekeza ndi kumene tachokerako. Chabwino nkhani imeneyo ya kuti anthu amidzi amabwera ndithu pakampo pano ndikumbukira adi nthawi imeneyo tinayendera malo ano tinapezadi anthu atakhala komabe kutsogoloku nyengo ya mvula tinene kuti tayiyamba kale. Mwina kumapezekanso kuti zachitika zoterozo tinene kuti anthu amene wakamabwera ngati pano kuzasaka malo makalasi ochepa kale sizimasokoneza maphunziro? Zimasokoneza kwambiri chifukwa chonena kuti akabwera kuno kukhala amakhala kuti akhala makalasi onse. Chotero nthawi imeneyoyo ndikuti makhala kuti makalasi kulibe mpaka nafika nthawi yoyikika imenenso angalamulidwe ndiwo adindo ayenerera kuwauza kuti ayi pano mutha kubwerera. Koma akabwera tumawapatsa malo ndipo nthawi yoyiki ndikukhala imene angatokhaliramo mpaka na nthawi imene adindo athu anganena kuti ayi teni abwerere. Sure. Komano ndiye kuti pamene pamakhala kuti ophunzira sakubweranso kapena mwina ya mumapeza njira ina kuti mwina ophunzira aziphunzirira malo ena? Ayi ophunzira samabwera chifukwa chonena kuti maklasi onse makhala kuti muli anthu akuluakulu ndi nyumba za wanthu. Chotero choti timakhala nyumba za wanthu sizithekanso kuti ana azibwera zikhala chifukwa makhala kuti muli katundu maklasimu wa makolo athu. Ndiye ana amakhala kuti sakuphunzira. Ndiyeno mwina zimenezi mukuona kuti zimabwezeretsa mbuyo bwanji pa nkhani ya maphunziro ngati pano pa sukulu ya Chingoli? Zimabwezeretsa mbuyo chifukwa chonena kuti timatsalira. Chifukwa chonena kuti ntchito imene timachita plani timakhala kuti sitinamalize ndiye zimatikhuza ndithu. Komabe pamwepo zonsezo timayesa kupeza njira zoti tichilimike kumene tafokako kuti tithanso kugwirana ndi anzathu. Yes. Chabwino tikambepo nkhani yokhuza ndithu nyumba za aphunzitsi takambapo nkhani ya makalasi komanso nalo nkhani imene ya nyumba za aphunzitsi imafunikiranso kwambiri pa sukulu pano pa Chingoli pani nyumba za aphunzitsi komanso ngati zilipo zingati? Yes, tiyamike kuti tili nyumba ya aphunzitsi tinayo imodzi imene imakhala ahead. Yes. Kodi mwati sukulu iyi 2015 madzi aja atabwera sukulu iyi yamangidwa chaka chiti? Anayamba 2017 kumanga. Yes. Chama 20. Ndiye kuti mwina tingopereka kuti mwina papeta zaka zitatu chiyambire ni maphunziro pa sukulu iyi. Chabwino ndiye mwina ano nkhani yazomanga amene mufotokoza kuti palinso ena amene akukuthandizirani nkhani ya mabloko tinene kuti pali chiyembekezo kuti nsomina kumbali ya nyumba za aphunzitsiko zimangidwa? Anika mfundo zawo akukakamira kwambiri kwa uphunzira. Chotero takhala tikuwafunsa kuti mwina atha kutonyezera chiwerengero cha nyumba za aphunzitsi kumakonena kuti ayi malinga ndi mfundo zawo akuyang'ana kwambiri ana. Chotero anika mwayoti itakuthandiza ndi nyumba za aphunzitsi ayi koma tikusakasaka mwayoti akhalapo ena kada kutumvera ena kada kutonera kwina kuti atha kubwera ndikulowelerapo chifukwa vuto la nyumba za aphunzitsi pano ndilali kulu kwambiri. Chotero ngakhale aphunzitsi amene akukhala pano ahedi alibe chitetezo nakusema akhalapo okha ndiye ndizovutirapo pamene mukakhala kuti pali nyumba ziwiri zitatu zinayi makhala kuti pang'ono mumatha kukhala ndi moyo odalirana.
tikambe nkhani ya moyo wa aphunzitsiwo tsopano popeza nyumba palibe amakasaka madera ena kuti akakhale kumenekoko nthawi yenyengo ngati imene popeza dera linolu ndi la chiopsezo kwambiri ndi nkhani imene yakusefukira kwa madzi ngozi zogwa mwadzidzidzi munyengo ngati imeneyi munakamba ndithu inde kuti ophunzira muna mavuto amakhalapo komanso nanga aphunzitsi munyengo imeneyi ndi mavuto ati amene amakumana nawo? Aphunzitsi amakumana ndi mavuto ambirimbiri. Choyamba tikunena kuti kuno kumavuta madzi. Monga nthawi ya Fred aphunzira mabwera kunopanda nsapato. Chifukwa choti konse kumene amachokera kumakhala kuti kuli madzi matope. Chachiwiri ndi choti tanena kuti tilinso ndi ma-open air classes, maklasi apanja. Zimene zimatikhuza chifukwa choti nthawi imeneja povuta kuti ophunzira akhale panja. Ndiye timangochita overlap kuti ena akaweruka imene chama 10 o'clock enanso abwere zimene zimapangisa kuti amene anaja pofika 3 o'clock fika mafika 3-4 o'clock akhale kuti atopa fika ndi chinthu chimene sanachizolowere. Chotero aphunzitsi amabweranso amawerukanso mochedwa fika ngati kufika 10 o'clock kuti ayambe kuphunzira ndiye kumaweruka chama 4-5 ndiye zimakhuza kwambiri zimatikhuzanso kwambiri komanso mena machokera kumatazipeza kuti mwina chifukwa malo ano ndi amadzi nyumba zonse zakhuzidwa mwanjira ina katundu wa for instance chaka chimene nthawi ya Fred aphunzitsi athu ina katundu anaonongeka ndi madzi. Chotero zimatikhuza ndithu ngakhale kumakhala ndi brand komabe timavutika nawo. Chabwino komabe pa zonsezi ngati skulu ya Chingoli makamaka nkhani ya maphunziro tinene kuti imayendabe motani kupatula mavuto onsewa amene tafotokoza amene ndithu skulu inoyo imakhuzidwa nawo? Tivomereze kuti timakumana ndi mavuto ambiri koma mavuto amene osamatigwedeza chifukwa kuti mutha kuona mmene tikuchitira primary school living certificate examinations sisi kupita pansi ngakhale kunali Fred koma matizatsi athu sanakhale chimodzimodzi kuposanso nthawi imene Fred kunalibe. For instance chaka chatha tinakwanisa kuchosa ana okwana 52 pa ana 3 anapita ku national secondary school ndipo 16 anapita Maday secondary schools. Nambala yotsalirayo ndimene inapita ku CDSS zimene ngakhale anzathu ena amene sanakhuzidwe ndi Fred mwina sanafikepo. Chotero commitment kuzipereka kwa aphunzitsi kulipo posawerengera nyengo zovuta zimene timadutsa. Yes. Ndiyeno mwina pali ndondomeko zotani ngati sukulu zimene munakhazikitsa kuti mwina chinsinsi chimenechi chochita bwino chikhale chikupitabe chitsogolo? Tilibe chinsinsi komano ngodya zimene timatsata ndicho kuti timangonesa kuti tizikhala pabwalo wabwino office ndi aphunzitsi ndicho linga choti pakakhala pena pofuna kuunikirana tisamachite mantha chifukwa cha ubale wathu wabwino umene ulipo. Number 2 tinakhazikisa prep ana wakawiruka 2:30 timapasa 1 hour ya prep ndi chama 3:30 amakhala kuti akuweruka pamene ana standard 8 amaweruka 4:30 akaweruka 2:30 amakhala kuti akupitirizabe kuphunzira mpaka na chama 4:30 mamawa timayamba 6 o'clock koma kuti chinsinsi chapadera ndiye chilibe koma timangonesa kuti tizikhala modalirana aphunzitsi amabwera ku ntchito aziona kuti apita ku ntchito kugwira ntchito kuphunzira tinaphunzitsa discipline. Chotero nkhani za milandu ayonso okha madziwa kuti nthawi ino prep tiyeni tipite ku prep nthawi ino ndiye kuti tiyeni tichite monga zolamulira zikufunsira. Yes. Chabwino munakamba pa nkhani ya zinthu zimene mumachita makazowalimbikitsa atsikana tibwenso kumbali ya anyamata. Yes. Tiuzeninso zinthu zimene mumachita zowalimbikitsanso nawonso ku nkhani ya maphunziro. Anyamata timawalimbikitsa magawo siyanasiyana. Choyamba ndi maklabu amenenso anyamata alipo ndipo maklabu amene wa anyamata tinapasa mphamvu zoti atha kumakambirana ndi kumano mavuto amene amakumana nawo nanga angathetse motani. Pamamba poti anzathu akamfedi amabwera kupereka support kwa atsikana
palinso anzathu anika amaperekanso ma school uniform. So mwayo ochuluka umapitanso kwa anyamata walimbikisanso kuti ayi popeza kanthedi kupita mbali nayi mapereka ma uniform kwa atsikana ndipo anika amapitanso mbali nayi maperekanso ma uniform ngakhale nsapato kwa anyamata. Chotero pamakhala kuti pali kufanana kwa zochitika. So Chabwino, kumbukirani kuti tili mkatikati mwa programu ya Patsogolo ndi Maphunziro pano pa Mzati. Ndipo lero programu yathu tili pa skulu ya primary ya Chingoli imene kupezeka kwa mkando boma la Mulanji, pamene tikumva kuti pa skulu pamene pa nkhani za maphunziro kuti zikuyenda motani, komanso ndithu osayiwalira nkhani ija yakakhonzedwe. Kumafuna kudziwa ndithu kuti kodi skulu zikumakhonzetsa motani ophunzira makamaka standard 8 pamene ndithu akupita msukulu za secondary. Ndili ndi mphunzitsi wamkulu pa skulu imeneyi amene ndithu tikucheza nawo kuti fotokozera zonsezi ndi apa tikupitirira tati ndithu titakhalira limodzi. Chabwino, pamene tikupitirira skulu inotu yayandikana ndi msika waukulu kwa basi. Yes. Msika wamkando umene ndithu anthu amaboma osiyanasiyana ngati kuno kumulanje, ena kuchira dzulu tcholo ku Blantyre amabwera ndithu pa msika pamene pamene tikupayandikiranso skulu imeneyi ya Chingoli. Tinene kuti palibe china chilichonse chovuta chimene chimakhuza skulu ino kutsatira pamalo amenewa kuti ili pa msika penipeni. Palibe chifukwa choti timakhala ndi matoko, timakhala ndi ma department osiyanasiyana amene amabwera kumayankhula ophunzira. So apolisi amabwera kumayankhula ophunzira, achipatala amabwera kumayankhula ophunzira. Chifukwa chimenecho amapeza kuti ana athu akulimbikitsika. Ndiye ngakhale kuti tili pa training center imene imaoneka kuti ndiotanganikwa kwambiri, koma simatipatsa mavuto chifukwa choti timakhala ndi kuyankhulidwa kwa ophunzira pafupi. Komanso ngati aphunzitsi timakhalanso ndi matoko osiyanasiyana amene timalimbikitsa ophunziratu. Chifukwa cha zimenezi zimathangatira kuti tisamakumane ndi mavuto ena aliwonse oti pakati pa msika ndi sukulu kukhalapo. Sizijazolera kuti lero lachiwiri siku la msika ndiye kuti ana sapezeka mkalasi. Tendasi yathu lachiwiri lolemba lachisanu imakhala chimodzimodzi. Ndife ndanena kuti timalimbikitsa matoko nkhale munthu akona malizatsi athu standard 8 akunena be kuti anawa akusatira zolamulira. So siku lachiwiri silipereka mpata kuti mwina makolo atha kumatumana kugeni kapena nawo paokha kumaka pakati maganyu kuti mwina apeze kena kake kapena mwina anthu ena achilendo kumachita teteni. Ayi, simakhala kuti zili bwinobwino chifukwa chakuwalimbikitsa kwa matoko amene timakhala nawo ndi ma stakeholders osiyanasiyana komanso ife aphunzitsi eni. Pali mgwirizano otani pakati pa sukulu komanso ndithu mwina makolo? Pofika pano mgwirizano wathu ndi wabwino chifukwa choti makolo anatikhulupirira chifukwa chamene timachitira. Ndiye timakhala kuti timakhala bwinobwino, palibe zovuta zilizonse. Tikunena za chitukuko chanika chimene chilipo, makolo anatenga gawo lalikulu kutenga mchenga. Makolo pamene pamabwera njwera anatenga gawo lalikulu kusisa njwera, upita ukatenga njwera kumene zinayi kubweretsa. Zimene zikuonetsa kuti ife ndi makolo tonsefe tikuyendera limodzi. Chabwino, tikamakamba nkhani ya maphunziro sitimayiwalapo kamba za maphunziro akasakaniza. Pano pa skulu ya Chingoli pali ophunzira amene ali ndi ulumali osiyanasiyana. Yes, tili ndi resource center. Tili ndi aphunzitsi awiri aku resource. Chotero ngatinso pali skulu zina zimene zikulimbikitsa makolo kuti azitumiza anawo ku sukulu ama ulumali osiyanasiyana ndiye ndifeyo. Tili nawo anawo ali ku resource, panopo tili ndi ana 16. Pana 16 atsikana aliko 5, anyamata alipo 11. Amenewo ndi amene ali ku resource. Inayamba liti resource imeneyi komanso mwakambapo za aphunzitsi awiri ophunzira 16. Tinene kuti zimatheka ndithu amakwanitsa kuwaphunzitsa ophunzira amene wabwinobwino. Yes, zimatheka kwambirinso chifukwa onse amakhala limodzi. Pamene mwana wina akuchita zina monga ku resource, wina amakhala kuti akuthangatira
kuti zikhale kuti zikuchita bwino. Chotero aphunzitsi alibe mavuto ena aliwonse okhuzana ndi ana kuti chiwerengero chawo chochepa ayi zimakhala kuti zikuyenda bwinobwino. Kunkhani ya zipangizo ophunzira amenewa tinene kuti pano zonse zili bwinobwino. Aphunzira ake ati amene ali ndi maulumali ku resource kumeneko. Yes, zipangizo of course tinazo. Kumakhala funding yapadera imene imabwera kuthangatira kuti aku resource atumikiridwe ngati tumakope, machati, maskeo, mapento magazi, zipangizo zophunzirira ndithu zimabwera. Tiyamika boma kuti limakumbukira ku resource kutumizako ka funding kuti atha kumagula materials. Komabe materials ndotsakwana chifukwa kumafunika mattress, kufunika furniture ya phunzitsi zimene zobendithu pano zoperewera. Kotero pamene kuyankhulamo atakhala bwino kufuna kwabwino kuti atha kugula mattress kusiya ku resource, ife tizangoti amene atha kugula mipando, atha kugula matebulo kusiya ku resource, ife tizangoyamika. Sapano chiwerengero cha ophunzira chimukamba kuti 16 chimene mwina tikhozonera kuti ndi chiwerengeronso ndithu chachikulu. Makolo mmalimbikitsa zotani amene ali ndi ana ulumali kuti azabweretsa ana kuno ku school. Ndani za chinsinsi chathu kuti timakhala ndi misonkhano pafupi. Chotero pamene tili pa misonkhano timaperekanso mwayi kwa aphunzitsi ku resource kuti akhale ndi talk kuti ayankhule kwa makolo. Midzimu muli ana ambiri amene ali ndi maulumali osiyanasiyana, koma choti makolo aja sanazindikirisidwe kuti akuyenera kutani ndi ana awo ndiye mnachifukwa cha mango asiya. Ife tikhali msonkhano yonse makolo timalimbikitsa makolo timapereka mwayi kwa aphunzitsi ku resource kuti ayankhule ubwino umene ungakhalepo. Makolo atakhala kutumiza nawo ku resource ndipo zakhala zikuoneka pakhala pakubwera pano ana osayankhula koma pakuti pazaka ziwiri ana pano amayankhula. Pakhala anovutika magawo siyanasiyana koma akabwera pano akamachoka amakhala kuti anaja asintha. Chotero chifukwa choti zakhala zimene zikuoneka kwa makolo ena, makolo sino akhutira kuti no tikatengana kuti nawo ku Chingoli resource ana athu akathandizika. Tibwerere ku nkhani ija ya munyengo ya mvula timanena kuti yayandikira tsopano. Mwina ngati sukulu pali ndondomeko zina zonse zimene mwakhazikitsa zoti mwina mukhoza kuthandizira kuti ophunzira asakumanenso ndi mavuto mwina amene amakumana nawo mbuyo pa munyengo imene ngati imeneyi. Yes, tili ndi club ya DRM, Disaster Risk Management, imeneyi muli achinyamata. Chotero achinyamata amakumana musakuzedwa ndi ametron yawo madam Chipinda. Amawafotokozera zimene zingachitike pamene madzi asefukira tingatani. Ndiye atakonzekeresa mentally mutu kuti akuyenera ndithu akhale ozikonzekeretsa. Komanso ngati malo ano ndiye tadzala mitengo kuzola ku club imene ya DRM, Disaster Risk Management, kuzala mitengo kuti mwina malo ano akhale otetezeka. Komanso boma sulathandizira kwambiri nkhani ya kusefukira kwa madzi chifukwa ku bridge kuja ayika dike yayikulu kwambiri mambo zoti afika about 3 to 4 meters high. Chotero ngakhale mafula zanga bweri ndiye kuti chifukwa cha dike iyo akhala kuti ndocheperapo msinkhu. Chotero izo ndi zina zimene zachitika kuonetsera kuzikonzekeretsa nkhani ya madzi osefukira nyengo imene tikubwera ya mvulayi. Chabwino tikambe pa nkhani ya mavuto amene sukulu ine ikumana nawo. Kuwatira mavuto ena amene takamba kale aja mwina ndi mavuto nso ati onjezera amene mungawafotokoze amene ndithu sukulu ine kukhuzidwa nawo. Tikukhuzidwa ndi mavuto ochuluka. Timanena paja kuti zipinda ndi 8. Anika yabwera yamanga 3 classrooms 11. Kuma mkakumbukira enrollment yathu chiyero chokulirapo. Chotero standard 1 ili ndi mastream anayi, standard 2 mastream anayi, standard 3 mastream atatu, standard 4 mastream atatu, standard 5 mastream atatu, standard 6 mastream atatu kumachifukwa cha malo ni mastream awiri, standard 7 mastream awiri, standard 8 mastream awiri. So mukawerengera mutha kuona kuti tili kutali kwambiri nkhani ya zipinda zophunzirira. Chotero patapezekanso ena kuti kumatha kutithandiza nkhani ya zipinda ife tikumatizayamika kwambiri. Komanso tanena kale paja kuti nyumba za aphunzitsi ndi imodzi. Patapezekanso mwayi kuti mangira nyumba za sharing zija iti imakhala imodzi koma ya double ndiye kuti zitithandizanso kwambiri chifukwa zonse kuti aphunzitsi awiri ali apezeka pamalo nthawi imodzi. Chotero tikhala kuti tapepusa ndithu kuti chiwerengero cha aphunzitsi athu ambiri kuchokera pafupi. Chabwino mwina pamene tikupita kumapeto kwa kucheza kwathu pano muli ndi mawu ena aliwonse kupita ku mtundu wa Malawi? Yes, mauti nawo mamva kale kuti Chingoli ndi sukulu imodzi
imene yakhale kukhuzidwa ndi mafloods chotero ili ma classroom ochepa koma kukhale ili ma classroom ochepa chiwerengero cha ophunzira ndi chochuluka kena kuli konse mwene mkuti mvera kapena mukutionera mayuto akhalapo tithandizeni mabloko. Number 2 tithandizeni malo ophunzirira tili ndi resource imene tangotenga part of the gawo lina la office ndena sotakhala ndi chipinda chapaderadera chomangidwa ngati resource kotero patapezekanso mwayo timangira resource center resource room ife tizayamika koposa komanso mayuto akhalapo kakai library tamanena kuti anathu amasala kumapanga prep kumakhale tikuchita prep tilibe mabuku ena padera kupatula notes zawo chotero atakhalanso kuti nakufuna kwabwino atipatsa mabuku supplementary readers tizayamika komanso kakhale mabuku ophunzitsira omwe tilibe chifukwa cha mafloods mabuku athu akhala kuonongeka chotero panopa mabuku ophunzitsira ndi ophunzirira akukhala kuti ndithu ndi vuto lalikulu pano pa sukulu chotero patakhala kufuna kwabwino kuti atha kuthandiza ndi zipangizo ngati mabuku ife tizayamika koposa mabuku atakhala maklasi onse kumakamaka ku senior section sikukubwera mabuku kwa nthawi yayitali. Chabwino moto kumbusanso dzina liji. Ine ndi Stanley Makoka mphunzitsi wamkulu pano pa skulu ya Chingoli. Tathokoza kuti munatipasa mpata kuti tizacheze nanu. Zikomo kwambiri inenso ndiyamike kuti munapeza nthawi kuti mutha kubwera kuno ndikhulupirira kubwera kwanu kwa kuno simunangobwera wamba ndi ndalitso wakulu umene kuti uchitike kuti anthu ataonera kanema ameneyu anthu atamvera uthenga umeneyu ena atha kukhudzika ndikuona kuti no tiyendipite ku Chingoli tikawathandize anathu aku Chingoli aphunzitsi athu aku Chingoli. Zikomo kwambiri. Iyayi mene mundithu ndi mene tachezera ndi mphunzitsi wamkulu pa skulu imene ya primary ya Chingoli kuti fotokozera ndithu mene maphunziro akuyendera komanso ndithu afotokoza za mavuto amene skulu ino ikukhuzidwa nawo. Skulu imene ndithu ndi yakalekale kwambiri imene inayamba mchaka chija cha 1924 ndiye mukhoza kuona ndithu kuti iyayi skulu iyi ndi yakale. Tikudziwa ena alipo amene ndithu amafuna kuti athandize skulu zosiyanasiyana koma mwina sadziwa kuti kodi skulu imene ndingayifikire imene kusowekera thandizo limeneli ndi litiro. Program yake ndi imeneyi ya Patsogolo ndi Maphunziro imene ndithu timakhala tikuyenda msukulu zosiyanasiyana nkumafukulanso kuti maphunziro akuyenda bwanji komanso mbali inayi mavuto amene ndithu sukulu zikukumana nazo ndi cholinga choti tikonze zonsezi zinthu zikhale zikuyenda bwinobwino maphunziro akhala kupita patsogolo mdziko muno. Dzina langa ndi Chingoli kuphata pamakina panali Joseph pitirizani kuonera ndi kumvera maprogramu otsatirapo mpano pa Mzati. Tikulandireni kwina kuli konse kumwe muli pano pa Mzati ku program inanso ya Patsogolo ndi Maphunziro. Lero tili pa skulu ija ya primary ya Chingoli kumene ndithu pali mwambo wa mpikisano uja wa mafunso ndi mayankho quiz. Ndiye ndikupempheni kuti tikhale limodzi pamene ndithu tikhale tikuonera mwambo umenewo umene ndithu akhala kuyendetsa ndi mphunzitsi mmodzi pa skulu imeneyi alosa amene ndithu akhala kutitenga pa mpikisano onsewu kuyambira kumayambiriro mpaka ndithu kufika kumapeto. Cholinga cha zonsezi akhale ndithu akutifotokozera kumapeto kwa mpikisano umenewu. Ine dzina langa ndi Chingoli kuphata pamakina pali Josomera tatiye ndithu tikhale limodzi. Tikulandireni konse kumwe mukutionera komanso kutimvera pano pa Mzati TV komanso radio. Pano ndi pa Chingoli Primary School pamene tili ndi mafunso komanso mayankho mu Chingerezi timati quiz imene ili pakati pa anyamata ndi asungwana amene ndikhale ndi kukutengani mu chigawo chimenechi ndi Aziz Losa mphunzitsi pano pa skulu ya Chingoli. We are having 4 learning areas to cover. The first learning area to be covered is English. So without wasting much of your time, let us start from the questions. But you have to know that we are having the following representatives from each side. From Standard 5 boys, we are having Gifty Matik. Standard 6 boys, we are having Joel Mandawala. Standard 7 boys, we are having Macmillan Mattress. Standard 8 boys, we are having Samson Kamba. And for the girls part, we are having Adija Haj for Standard 5, Prezi Kwizombe for Standard 6, Ruthi Muheka Standard 7, Angel Imani Standard 8. The rules still remain the same. When the question is asked to
For example, if we ask boys and the boys have failed the question cross the floor to girls. When the girls fail the question, it will go back with 1 point. So each question carries 2 points. Now we are starting with the boys, standard 5. The question in English, that's English grammar. Mention the verb from the following sentences. Gifty matiki. I bought this shirt last year. I bought this shirt last year. Bought. That's correct. 2 points. Right, we are going to girls, standard 5. Hadija Haji. Mention the verb from the following sentence. I was born in 1970. I was born in 1970. Hadija Haji. Repeat it. I'm saying I was born in 1970. Pick a verb from that sentence. Repeat it. I have to repeat again and again and again. Okay, right? We are saying mention the verb from the following sentence. I was born in 1970. 90. The question crossed the floor to Gifty Matiki, standard 5. I was born in 1970. Born. 2 points. Right, so we are going to standard 6. Standard 6. The question goes to Joel Mandawala. Name the part of speech which has been underlined in the following sentence. Name the part of speech which has been underlined in the following sentence. How did you come here? How did you come here? They have underlined how. Adjective. The question crosses the floor to Praise Kwizombe, standard 6. I should repeat the question. The question is saying, how did you come here? How? What part of speech is how? For 1 point, standard 7, Macmillan Matrix. For 1 point. Pronoun. Now, let us see for free. You said pronoun. No, that's not the correct answer. The correct answer is adverb. Now, this question goes to Praise Kwizombe, standard 6 girl. Name the part of speech which has been underlined in the following sentence. What is your name? What is your name? They have underlined what? Adjective. She says adjective. The question crossed the floor to Joel Mandawala, standard 6. Pronoun. 2 points. Now we are going to standard 7. Standard 7, Macmillan Matrix. Complete each of the following sentences with a question tag. She doesn't work in a hospital. She doesn't work in a hospital.
Does she? Collect 2 points. Luthi Muheka. Complete each of the following statements with a question tag. We shouldn't sleep late. Should we? 2 points. We are going to standard 8. Standard 8, Samson Kamba. Change the following sentence from active voice to passive voice. The watchman keeps the keys. The keys was kept by the watchman. The question crossed the floor to Angel Imani for 2 points. The watchman keeps the keys. The keys were kept by the watchman. Come again. The keys were kept by the watchman. For a point. Anybody here? For a point? The question, you are saying the watchman keeps the keys. The keys was kept by the watchman. Now, for free, we are saying the keys are kept by the watchman. Angel Imani. Change the following sentence from active to passive voice. The committee is discussing the issue. The issue was discussed by the committee. Come again. The issue was discussed by the committee. The question crosses the floor to boys for 2 points. The issue was being discussed by the committee. For a point, Angel Imani, for a point. The issue was discussed by the committee. Now, for free, the issue is being discussed by the committee. Right? That's the end of first round. That's English. Now I have to ask my friends who are collecting points to come in front and tell us how the first round ended. The results for round 1 English are as follows. Team A boys 8 points. And the team B girls 2 points. Right? We are in another round, second round. The second round is for social and environmental sciences. We are starting with the girls. Hadija Haji. What are physical features? Physical feature. Right? It's time up. The question goes to Gift Matiki. What are physical features? Landforms and drainage. Landforms and drainages. 2 points. Gifty Matiki. Mention 2 major physical features. 2 major physical features.
Time up. The question goes to Adija Haji for 2 points. Mention 2 major physical features. Lakes and river. Lakes and rivers. 2 points. We are going to standard 6. Praise Kwizombe. State 2 contributions of Mwene Mutaba Kingdom to this modern world. State 2 contributions of Mwene Mutaba Kingdom to this modern world. Stone buildings, iron, using iron or smelting. 2 points. Joel Mandawara. List 2 factors that led to the growth of Mwene Mutapa Kingdom. List 2 factors that led to the growth of Mwene Mutapa Kingdom. Time up. For 2 points, praise Kwizombe. List 2 factors that led to the growth of Mwene Mutapa Kingdom. Military organization, trade. Military organization and trade in God. 2 points. Standard 7. Standard 7. Luthi Muheka. Give 2 methods of obtaining slaves. Give 2 methods of obtaining slaves. Trading and selling. Trading and selling. 2 points. Macmillan mattress. Give 2 types of money. Give 2 types of money. Banknotes and bank deposit. 2 points. Standard 8. Angel Imani. Which liberation strategy was used by the Nyasaland African Congress? Which liberation strategy was used by the Nyasaland African Congress? Democracy. The question crossed the floor to Samson Kamba for 2 points. Which liberation strategy was used by the Nyasaland African Congress? Oh, For a point in team B for girls. For a point. No idea. So the correct answer is passive resistance. Passive resistance. Samson Kamba. Mention 2 challenges Malawi Revenue Authority is facing. Mention 2 challenges Malawi Revenue Authority is facing. smuggling and default. Smuggling and default. 2 points. Right? That's the final scores for the second round. Let us call our scoreboard master to give us the mark points for this round. Results for round 2 social and environmental sciences are as follows. Team A boys 6 points and team B girls 8 points.
We are now going to our third, last but not least, learning area. That's numerical skills. Numerical skills, mathematics. The first question is going to Gift Matiki Standard 5. Subtract 72 from 81. Subtract 72 from 81. 11. The question crosses the floor to Adija Haji. Adija Haji. You want to see 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9. 2 points. Right? So we are going to Adija Haji for 2 points. Adija Haji, take away 22. Take away 23 from 40. Take away 23 from 40. Mm-hmm. 19. She says 19. She says 19. The question crosses the floor to Gift Matiki. 17. 17. 2 points. Standard 6. Joel Mandawala. Change the following mixed fraction to improper fraction. Change the following mixed number to improper fraction. 3 1/4. 3 1/4. To improper fraction. Thirteen over 4. 2 points. Praise Kwizombe, Standard 6. Change the following mixed number to improper fraction. 5 1/8. 5 1/8. 5 1/8. 41/8. 41/8. 2 points. Standard 7. Macmillan Matrix. What name is given to the angle which is greater than half 10 but less than a complete 10? What name is given to an angle which is greater than half 10 but less than a complete 10? Square. The question crosses the floor to Loth Muheka for 2 points. Right angle. The question goes back for a point. Samson Gamba. Objusi yangu. Now for free. For free is reflex angle. We are going to standard 8. Standard 8, that's Samson Gamba. Express the following number. Express the following number to 4 decimal places. Express the following number to 4 decimal places. 26.80
26.80942. 26.80942 to 4 decimal places. 26.4095. Come again? 26.4095. For 2 points, Angel Iman. For 2 points, Angel Iman. 26.8065. 2 points. Napeleka mbali mozi? 7 sina peleke? Okay. Right. We'll be back to 7, but we have to finish standard 8. So, Angel Imani, express the following number to 2 significant figures. 94.326. 94.326 to 2 significant figures. 94. 94. 2 points. Right? We go back to standard 7, Luthi Muheka. Luthi Muheka, standard 7. Find the average of the following numbers, 10 and 22. Find the average of the following numbers, 10 and 22. 5/11. We are saying find the average of the following numbers, 10 and 22. So the question cross the floor to Macmillan Mattress for 2 points. 32. For 1 point. For 1 point. 16. 16. 1 point. Right? Mr. Scoreboard, come and give us these results. We will be now getting closer to our ending by entering into fourth round. That is science and technology. Results for round 3 mathematics are as follows. Team A boys 4 points and team B girls 9 points. Now we are entering our very rusty learning area. Standard 5. Gifty Matiki. Name 2 nutrients which can be obtained from the food groups. Name 2 nutrients which can be obtained from food groups. Time up. Adija Haji. Repeat. Repeat. I should repeat the question. I'm saying name 2 nutrients which can be obtained from food groups. Carbohydrates, vitamin. 2 points. Adija Ali for 2 points. Mention 1 function of the food. Mention 1 function of the food. Adija Haji. Repeat. 1 function of the food. Free food.
The question crosses the floor to Gifty Matiki for 2 points. To provide nutrients. To provide nutrients. To provide nutrients. To provide nutrients. For 1 point. For 1 point. For growth. For growth. For growth. Growth. For growth. For free, we are having the following answers: protecting the body, providing the body with energy, building and repairing the body. Right? So we are going to standard 6. Praise Kwizombe. Should be Joel Mandawala. Joel Mandawala. Which malnutritional disease is caused by lack of proteins in the body? Kwashoko. 2 points. Praise Kwizombe. Which part of the brain is the biggest? Which part of the brain is the biggest? Brain. Which part of the brain is the biggest? All right. We missed the question. The question is, mention one way of preserving food. Mention one way of preserving food. Modern food preservation. The question crosses the floor to Joe Mandawala for 2 points. Mention one way of preserving food. Sun drying. Sun drying. 2 points. Standard 7. Macmillan mattress. Mention one effect of drug and substance abuse. Death. Death. 2 points. Luthi Muheka. Which part of the brain is the biggest? Cerebellum. 2 points. Standard 8. Samson Kamba. What is the importance of improving the quality of the product? Give one way. What is the importance of improving the quality of the products? Give one way. To look attractive. Look attractive. 2 points. Angel Imani. Give one reason for processing food. Give one reason for processing food. To improve color, texture, and flavor. 2 points. Yes, that is the end of our last session. So I should ask the controller of the scoreboard to give us the overall points. Overall points. Round 4, then you give us the overall points. Pamenepo ndi pamene tiwandikira sopano kumalechereche kwa programu yathu imene tinali mkati mwa mafunso ndi mayankho pano pa Chingoli Primary School. Pamenepa panali mpikisano pakati pa anyamata komanso asikana. Ndiye tikudikira kuti atipasire zosatira kuti kodi pakati pa anyamata ndi asikana amene waonesa kuti akhoza kuyimira Chingoli takati tukapikisana nawo pa district level ka pa national level ndi ndani. Then pemphe Mr. Nyumwa amene akutilembera ma scores kuti atipase. Results for round 4.
Science are as follows. Team A boys 8 points and Team B girls 6 points. The results for the final results for the queens are as follows. Team A boys 26 points and Team B girls 25 points. Pamenepo ndiye pa msiriziro pa zimene timapanga pamene munali ndine amene ndimayendesa mwambo umenewu Abdulaziz Losa, mphunzitsi wa pa Chingoli. Mpikisano wa mafunso ndi mayankho quiz mwambo okoma kwambiri umene taona ndithu anyamata amene apambana awamenya atsikana. Zonsezi ndithu kuchitika pa skuli imene ya primary ya Chingoli. Akunena kuti quiz imene imathandizira kuti ophunzira nawonso azichita bwino mkalasi. Ndiyamikire kwambiri kuti tinali limodzi pano pa Mzati. Program yake ndi ya Patsogolo ndi Maphunziro. Ine dzina langa ndi Chingoli kupata pamakina panali Josomera. Pitirizani kuonera ndi kumvera ma program otsatira pompano pa Mzati.